Hallelujah. Amin, haleluya. What a joy to be in the presence of God. Sebuah sukacita untuk berada di dalam hadirat Are you Tuhan. happy this morning? Saudara bersukacita pagi hari ini? If you're happy, just lift your hands and say, thank you, Jesus. Kalau saudara bersukacita, angkat tanganmu dan katakan terima kasih Yesus. Wow. Can you turn to your neighbor and say, happy to see you? Boleh katakan kepada kanan kiri saudara, senang bertemu denganmu. Tell to 5 people, happy to see you. Katakan kepada 5 orang, saya senang bertemu denganmu. Amen. Amin. Hallelujah. Haleluya. So it's a honor and it's a joy to be in this place. Sebuah kehormatan dan sebuah sukacita bisa berada di tempat It's a ini. honor to meet Pastor Petros and family. Sebuah kehormatan bisa bertemu dengan Bapak Thank you, Petrus juga Pastor. Thank you for keluarga. having me here. Terima kasih Pak Gembala, terima kasih sudah mengundang And also I saya. want to thank Pastor Johanna and Brother William. Juga terima kasih kepada Ibu Yohana dan juga William. So I believe today there is something God has in store for us. Saya percaya hari ini Tuhan punya sesuatu yang sudah disiapkan bagi So kita. my name is Timothy Raj. I come from India. Nama saya Timothy Raj, saya berasal dari India. So I have 2 daughters, twin daughters and 1 son. Saya punya 2 orang anak perempuan kembar And dan 1 1 wife. laki-laki dan 1 istri. Amen. Hallelujah. Amin. Haleluya. So it's a joy. I believe God want to talk something from His heart. Saya percaya Tuhan itu mau menyampaikan sesuatu dari hati. I'll just close our eyes and lift our hands. Mari kita pejamkan mata dan angkat tangan. We give glory to your name. Bapak, kami berikan kemuliaan kepada Father, nama-Mu. thank you. You hear me all the time. Bapak, terima kasih Engkau telah mendengar kami selama ini. The Bible says, where 2 or 3 gather in my name, Alkitab berkata di mana 2-3 orang I will berkumpul be dalam with them. namaku, aku akan berserta thank mereka. you. You are here already. Terima kasih Tuhan, Kau telah berada di sini. You take complete control. Engkau yang pegang kendali sepenuhnya. In Jesus' name I pray. Di dalam nama Yesus aku berdoa. Amen. Amin. Hallelujah. Haleluya. Can you open your Bibles to Matthew chapter 28? Mari kita buka Alkitab kita di dalam Matius. Matthew chapter 28 verse 18 to 19. Matius 28. The Bible says, therefore go and make disciples of all nations, Dikatakan di ayat yang ke-19, karena itu pergilah jadikanlah semua baptizing bangsa them in the muridku. name of Father and of the Son and of the Holy Spirit. Dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Jesus, when he was on this earth, Yesus saat dia berada di dalam bumi ini, these are the last words of Jesus, go and make disciples of all the nations. ini adalah ayat terakhir di mana Tuhan katakan pergilah dan jadikanlah That bangsa-bangsa means muridku. every believer has to make a disciple. Itu berarti setiap orang percaya harus memuridkan. Starting from the gospel, starting from the disciples of Jesus, we are all disciples. Dari Injil, semua ini adalah murid-muridnya. How many of you think you are a disciple of God? Seberapa banyak saudara yang percaya bahwa saudara adalah murid-murid Amen. Tuhan? Amin. If you open John chapter 14, Kalau saudara buka di dalam kitab Yohanes pasal yang 14, I want to share some revelation. When God gave this revelation, saya mau membagikan sebuah pewahyuan di mana Tuhan berikan pewahyuan ini, my ministry has changed. maka pelayanan saya berubah. Catching this revelation, I was able to raise dead people. Dengan menangkap pewahyuan ini, saya dapat membangkitkan orang mati. Catching this revelation, I was able to heal many people by the grace of God. Dengan menangkap pewahyuan ini, saya bisa menyembuhkan banyak orang melalui anugerah Tuhan. Sometimes all we need is a revelation from the Word of God. Terkadang yang kita perlukan hanyalah pewahyuan dari firman Tuhan. Many times we pray, many times we fast, but if you cannot get a revelation from the Word of God, you cannot succeed. Kalau saudara mungkin seringkali berdoa, berpuasa, tapi tidak mendapatkan pewahyuan, kita tidak bisa berhasil. Amen. Are you ready? Amin. Saudara siap? Yes. Hallelujah. If you Haleluya. open John chapter 14 verse 12, Kalau saudara buka Yohanes 14 ayat yang ke-12, these are the last words of Jesus on this earth. ini adalah ayat terakhir Tuhan di bumi ini. When Jesus was going back to heaven, these are the last words he was talking to his disciples. Ini adalah ayat terakhir di mana Tuhan berkata kepada para muridnya sebelum dia kembali ke surga. Maybe Jesus was standing like this and all the disciples, they were just sitting just like you. Mungkin keadaannya seperti ini saudara, Tuhan berdiri dan murid-muridnya duduk seperti saudara. I want you to understand the heart of Jesus in these last words. Saya ingin saudara memahami hati Tuhan di pesan atau ayat terakhir ini.
When I was reading this scripture in 2015, I was fasting for 40 days. Saat saya membaca ayat ini di 2015, saya sedang berpuasa selama 40 hari. Till a year back, I used to fast 120 days every year. Selama bertahun-tahun saya sudah terbiasa untuk berpuasa berhari-hari. 50 days, 40 days, 21 days. 50 hari, 40 hari, 21 hari. One day when I was fasting and praying, God has shown me this scripture. Dan satu kali saat saya berdoa berpuasa, Tuhan menunjukkan ayat ini. That day I understood the heart of Jesus. Hari itu saya mengerti hati Yesus. So if you read verse number 12, Jadi kalau saudara baca di ayat yang the Bible ke-12, says, Alkitab berkata, I tell you the truth, anyone who has faith in me will do what I have been doing. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa percaya kepadaku, ia akan melakukan juga pekerjaan-pekerjaan yang aku lakukan. And Jesus says he will do even greater things than what I did. Bahkan Yesus katakan pekerjaan-pekerjaan yang lebih besar daripada itu. Amen. Hallelujah. Amin, haleluya. If you observe closely and understand the heart of Jesus, Kalau saudara perhatikan dengan baik dan mengerti hati Yesus, all the disciples were watching Jesus. What was his last words? saat itu para murid memperhatikan Yesus, apa pesan He terakhirnya. was telling, my dear disciples, if you truly believe in me. Dan Yesus berkata, murid-muridku, kalau engkau sungguh-sungguh percaya How many of you kepadaku, truly believe in Jesus? sebab banyak saudara yang sungguh percaya kepada Yes, Yesus. are you happy? If you're happy, you can also smile, no problem. Kalau saudara bahagia, saudara boleh tersenyum, saudara, Amen. nggak masalah. Hallelujah. Amin, haleluya. So Jesus was standing and talking to his disciples. He was sharing his heart. Dan Yesus saat itu berdiri membagikan hatinya kepada murid-muridnya. My dear disciples, my time in this earth is now completed. Now it is your time. Murid-muridku yang terkasih, waktuku di bumi sudah selesai. Sekarang waktu kalian. So disciples, listen to me carefully. Jadi para murid, dengarkan aku I baik-baik. tell you the truth. Aku berkata kepadamu sesungguhnya, If you truly believe in me, kalau engkau sungguh-sungguh percaya kepadaku, you will do greater things than what I was doing on this earth. engkau akan melakukan pekerjaan yang lebih besar daripada yang aku lakukan di bumi ini. What was Jesus doing on this earth? Apa sih yang Yesus lakukan di bumi ini? Hello? Halo? What was Jesus doing on this earth? Apa yang Yesus lakukan selama He di was bumi? healing the sick, Yesus menyembuhkan yang raising the sakit, dead, membangkitkan orang mati, casting out demons. mengusir setan. See, Jesus says, if you truly believe in me, you will do greater things than what I was doing. Jadi Yesus berkata, kalau engkau sungguh-sungguh percaya kepadaku, engkau akan melakukan pekerjaan yang lebih besar dari yang aku lakukan. If you come to verse number 13, it says, Kalau saudara lihat ayat yang ke-13 dikatakan, and I will do whatever you ask in my name so that the Son may bring glory to the Father. dan apa juga yang kamu minta dalam namaku, aku akan melakukannya supaya Bapa dipermuliakan di dalam anak. When I was reading this scripture, Holy Spirit was reminding me something. He was talking to me something. Saat saya membaca ayat ini, Roh Kudus mengingatkan saya, berkata sesuatu kepada In saya. some versions it says, truly, truly I tell you. Di terjemahan lainnya dikatakan, sesungguhnya, sesungguhnya aku berkata That kepadamu. means if you want to make understand somebody in this world, we do promise, right? We do promise. Ya, kalau saudara mau seperti membuat orang itu mengerti sungguh-sungguh, saudara seperti membuat perjanjian. Is it the same in here? We do like in India, we do some many children, they come and they do mother promise, father promise, God promise. Seperti kalau sama anak-anak saudara di India juga begitu. Kalau ini sungguh-sungguh anak-anak ini mau mengerti, bapak ibunya harus bilang janji ya kamu paham. Is it the same? You do it also here? Di sini juga begitu saudara sama anak-anak saudara. See, Jesus, he's trying to make disciples understand the heart of Jesus. Jadi Yesus ini sedang bersungguh-sungguh mencoba supaya murid-muridnya memahami hatinya. He was telling, truly I tell you, Seperti Yesus berkata, sungguh-sungguh aku berkata my kepadamu, dear disciples, murid-muridku yang terkasih, if you do great things, you will bring glory to the Father. kalau engkau melakukan pekerjaan-pekerjaan besar, engkau akan mempermuliakan Allah kepada Bapa. Now Jesus says, if you do great things, you bring glory to the Father. Kalau engkau melakukan pekerjaan besar, engkau akan membawa kemuliaan bagi Bapa. Now my question is, what if you don't do great things? Tapi pertanyaan saya adalah bagaimana kalau saudara tidak melakukan pekerjaan besar? Hello? Halo?
The Bible says, if you do great things, you bring glory to the Father. Alkitab berkata, kalau saudara melakukan pekerjaan besar, engkau membawa kemuliaan bagi Bapa. That means if you don't do great things, you are not bringing glory to the Father. Artinya kalau saudara tidak melakukan pekerjaan besar, saudara tidak membawa kemuliaan bagi Bapa. When I was reading this scripture, something troubling my heart. Saat saya membaca ayat ini, ada sesuatu yang mengganggu hati saya. Jesus says, if you truly believe me, you do great things than what I was doing. Alkitab berkata, Yesus berkata, kalau engkau sungguh-sungguh percaya kepadaku, If you engkau do akan great melakukan pekerjaan things, besar. you bring glory to the Father. Kalau engkau lakukan pekerjaan besar, engkau akan membawa kemuliaan kepada Bapa. If I was thinking, if I am not bringing glory to the Father, why am I living on this earth? Dan saya jadi berpikir, kalau saya tidak bawa kemuliaan bagi Bapa, untuk apa saya hidup How many di of dunia you ini? know your purpose? You Seberapa are living on this earth. Seberapa banyak saudara tahu tujuanmu hidup di dunia ini? How many of you know who you are on this earth? Seberapa banyak saudara tahu siapa engkau di dunia ini? If you don't know your purpose, why you came to this earth, Kalau saudara tidak mengerti tujuan saudara ada di dunia ini, without knowing the purpose why you are living in this earth, it is very dangerous. tanpa mengetahui tujuan saudara hidup di dunia ini, itu menjadi sesuatu yang berbahaya. Living for Jesus, doing the will of God is the purpose we are living in this earth. Hidup untuk Yesus, melakukan pekerjaan Yesus adalah tujuan kita hidup di So dunia if you ini. come down to verse number 14, it says, Kalau kita lihat ayat yang ke-14 dikatakan, the Bible says, you may ask me anything in my name, I will do it. dikatakan jika kamu meminta sesuatu kepadaku dalam namaku, aku akan melakukannya. Amen, hallelujah. Amin, So haleluya. I want you to understand the heart of Jesus. Saya ingin saudara mengerti hati Yesus. Jesus is very clear. Yesus di sini berkata sangat jelas. He's saying, if you truly believe in me, you do greater things, my dear disciples. Dia berkata, kalau engkau sungguh-sungguh percaya, engkau akan melakukan pekerjaan besar If you do murid-muridku. great things, you bring glory to the Father. Kalau engkau melakukan pekerjaan besar, engkau akan membawa kemuliaan bagi Listen, Bapa. my disciples, whatever you ask in my name, I will do it. Dengarkan murid-muridku, apapun yang kau minta, aku akan melakukannya. Now if you come down to verse number 15, it says, if you love me, you will obey what I have commanded. Dan kalau kita lihat di ayat yang ke-15 dikatakan, jikalau kamu mengasihi aku, kamu akan menuruti segala perintah. How many of you say I love Jesus? Berapa banyak saudara yang mengasihi Yesus? Hello, Halo. are you sure? Saudara yakin? Are you serious? Saudara serius? Jesus says, if you love me, you obey my command. Alkitab berkata, jikalau kamu mengasihi aku, kamu akan menuruti segala perintahku. What is the command Jesus was talking about? Apa perintah yang sedang Yesus bicarakan? What is the command Jesus was talking about in these words? Apa perintah yang sedang Tuhan bicarakan di ayat-ayat ini? Doing great things and miracles is the command from God. Perintah Tuhan adalah melakukan pekerjaan besar dan melakukan mujizat. Hello? Halo? It's a command for every disciple, every believer to do great things for God. Adalah sebuah perintah untuk para murid, untuk para orang percaya untuk melakukan pekerjaan besar. Not obeying the command is a sin. Dengan tidak mentaati perintah adalah sebuah dosa. Where do sinners go? Kemana para pendosa akan pergi? Hello? Halo? That means the Bible says very clearly, if you love me, you obey my command. Alkitab berkata dengan sangat jelas, jikalau engkau mengasihi aku, engkau akan menuruti perintahku. Doing great things is not an option for a believer. Melakukan pekerjaan besar bukanlah sebuah opsi untuk orang percaya. Every disciple of God, every believer should do great things for the glory of God. Murid-murid Tuhan, orang percaya harus melakukan pekerjaan besar untuk kemuliaan Bapa. The same congregation, even Apostle Thomas was sitting in the congregation when Jesus was teaching this. Dengan jemaat yang sama saat itu Rasul Thomas juga di situ mendengarkan ajaran Yesus. How many of you know that Apostle Thomas, he came to India? Seberapa banyak saudara yang tahu bahwa Rasul Thomas itu pernah datang ke India? Disciple Thomas, when he came to India, he arrived inside of Kerala. There is a state Kerala. He arrived on the seashore. Dan Rasul Thomas ini dia datang ke daerah Kerala namanya, itu di pinggir The pantai dia moment datang. he stepped on the shore, he saw all the priests. They were all
doing prayers to the sun god. Dan saat Rasul Thomas ini datang, dia melihat para imam-imam sedang mengadakan penyembahan kepada dewa matahari. This happened in the history. If you come to India, Kerala, we can see all the witness, all the places where Apostle Thomas came, and this is the historic moment. Dan kalau saudara lihat sejarah di India, saudara lihat di India terjadi, saudara, pas Rasul Thomas itu datang ke India. So when he came, he saw all the priests, they were worshiping the sun god. Dan saat dia datang, dia melihat para imam itu sedang menyembah dewa matahari. He was so surprised and asked them, what are you doing? Why are you praying for the creation, not the creator? Dan dia saat itu terkejut dan bertanya, apa yang kamu lakukan? Kenapa kamu menyembah ciptaan, bukan penciptanya? All the priests, they were so shocked to hear this. Dan para imam itu di sana, mereka kaget untuk saat mendengar itu. Actually, all the priests, what they do early in the morning, they go near the seashore, they take water and pour it and pray to the sun god. Para imam ini yang dilakukan adalah mereka mengambil air dari pinggir pantai dan ditaruh untuk persembahan kepada dewanya. So Apostle Thomas challenged these people. Dan Rasul Thomas menantang orang-orang ini. Okay, let us see. You pray to the creation, I pray to the creator of this creation. Oke, kita lihat ya, kamu berdoa kepada ciptaan, saya berdoa kepada pencipta yang menciptakan ciptaan Let us ini. do one thing. You take the water from the shore. Mari kita lakukan sesuatu, ambil air dari pinggir When you pantai. take the water, there should be a hole in the water. Kalau air itu diambil akan ada lubang, saudara. And also when you take the water and pour, the water should stop in the air. Dan kalau air itu diangkat di percikan, maka itu akan hilang, saudara. So this di was the udara. challenge he made to all the priests. Ini adalah tantangan yang dia berikan kepada para imam di situ. So he gave first chance to all the priests. Dan dia berikan kesempatan yang pertama kepada para imam. So all the priests, they were praying so much time. They prayed, they took water, they poured, they prayed, took water. They did so many things. Dan para imam itu ambil airnya, ditaruh untuk persembahan. Para imam ambil airnya, ditaruh untuk persembahan. Lakukan banyak hal, But nothing worked out. tapi nggak ada yang terjadi. Now Apostle Thomas said, now it's my time to pray to the Creator. Dan Rasul Thomas berkata, sekarang waktu saya untuk berdoa kepada Sang Pencipta. So Apostle Thomas, he went to the water. Dan saat itu Rasul Thomas ambil air, He took water. dia ambil air itu, He said, in the name of Jesus, dan dia berkata, di dalam nama Yesus, Lord, let your name be glorified. Tuhan biarkan namamu When he dipermuliakan. took the water, he started pouring out. The water stood still on the air. Dan saat dia ambil air itu, dia curahkan air itu, airnya itu tetap di udara, saudara, Even when nggak he hilang. took the water, there was a gap in the water. Bahkan saat dia ambil air itu seperti ada jeda, ada lubang besar di situ. By seeing this miracle, Dengan melihat mujizat ini, all the priests, all the Hindu priests, they came into the saving knowledge of Jesus Christ. para imam Hindu ini datang kepada Yesus, mengenal Yesus. Amen, Amin, hallelujah. haleluya. This is a history. If you come to Kerala, India, all the river where Thomas did this miracle, everything is recorded. Ya, kalau saudara datang ke India, saudara bisa lihat semuanya itu dicatat. Bahkan sungai di mana Rasul Thomas itu ambil air itu semuanya ada. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. The end time ministry is a miracle ministry. Pelayanan akhir zaman adalah pelayanan mujizat. Amen, hallelujah. Amen, God hallelujah. has given us so much. He deposited everything in us. Tuhan itu sudah memberikan, mendepositoskan banyak hal kepada kita. Most of the time we are so lazy to do what God has commanded us to do. Seringkali kita terlalu malas untuk melakukan apa yang Tuhan perintahkan untuk kita So one day when lakukan. I was reading this scripture, I stood out from my chair and I was thinking, Lord, if I don't do great things in your name, Jadi saat saya membaca satu kali ayat ini, saya berdiri dari kursi saya dan saya berkata, that means I'm not bringing to you glory to you. kalau saya tidak melakukan pekerjaan besar, itu berarti aku tidak membawa kemuliaan If bagimu. I'm not doing great things in your name, that means I say I don't love you.
Kalau aku tidak melakukan pekerjaan besar dalam namamu, itu berarti aku tidak mengasihimu. If I'm not doing great things in your name, I say I don't follow your commandments. Kalau aku tidak melakukan pekerjaan besar dalam namamu, itu berarti aku tidak mengikuti perintahmu. I was thinking, why am I living in this world? Dan saya berpikir, ngapain saya hidup What di is dunia my ini? purpose? Apa tujuan saya? Am I truly a believer? Am I truly a Christian? Apakah saya ini sungguh-sungguh orang percaya, orang Kristen? This morning I want to challenge everyone. Dan pagi hari ini saya mau menantang setiap orang. Is this the same in your Bibles? Apakah ayatnya sama di Alkitab saudara? Hello? Halo? The same thing is written in your Bible also? Apakah tertulis yang sama juga di Alkitab Yes, saudara? can I see your hands? Ya, Yes. boleh saya lihat tangan-tangan saudara The terangkat? same John chapter, this page is also in your Bible, yes? Apakah kitab Yohanes yang sama juga tertulis di kitab saudara? The Bible is very clear. I want you to understand the heart cry of Jesus. Alkitab sungguh jelas saudara. Saya ingin saudara mengerti jeritan hati In Yesus. the end time, the Bible says many trials and tribulations are coming in this world. Di akhir zaman dikatakan banyak ujian, cobaan akan datang di bumi That ini. means the power of Satan is increasing in this world. Itu berarti kuasa iblis akan semakin bertambah di Do dunia you ini. think the Holy Spirit will keep quiet? Apakah saudara berpikir Roh Kudus akan diam saja? No. Tidak. That's the reason Bible says in Acts chapter 2 verse 17. Itulah Alkitab katakan di Kisah Para The Rasul. Bible says in the end time I will pour out my spirit upon all people. Alkitab berkata di akhir zaman aku akan mencurahkan rohku atas umat manusia. Amen. Amin. Hallelujah. Haleluya. Why we need Holy Spirit? Kenapa kita membutuhkan Roh Kudus? The Bible says in Acts chapter 1 verse 8, when you receive Holy Spirit, you receive power. Alkitab berkata di Kisah Para Rasul 1 ayat 8, saat saudara menerima Roh Kudus, saudara menerima kuasa. Hello, are you bored? Halo, saudara, bosan? No? Tidak? Yes, hallelujah. Haleluya. The Bible is very clear, when you receive Holy Spirit, you receive power. Alkitab berkata dengan sangat jelas saat engkau menerima Roh Kudus, engkau menerima kuasa. How many of you touch electricity? Seberapa banyak saudara pernah sentuh How many of you listrik? got a current shock? Pernah kesetrum saudara? Hello? Halo? So what is your reaction when you got a current shock? Jadi apa reaksi kita saat kesetrum? Hello? Can Hello? you sit silent? Saudara duduk manis baik-baik. When you got a current shock, can you say, okay, thank you? No? Apakah kalau kita kesetrum kita, oh ya udah oke, thank you. When you get shocked, you'll shout. "Hey!" Kalau kesetrum saudara akan berteriak. The Bible says when you receive Holy Spirit, you receive power. Alkitab berkata saat engkau menerima Roh Kudus, engkau menerima kuasa. This power is more powerful than the electricity power. Kuasa ini lebih besar dari kuasa listrik, saudara. Amen, hallelujah. In the Amen, end times, hallelujah. without the power of God, you cannot survive in this world. Di akhir zaman tanpa kuasa Tuhan kita tidak bisa bertahan di dunia ini. Hello, are you with Halo? me? Saudara mengikuti saya? Hallelujah. Hallelujah. Without Holy Spirit power, we cannot survive in this world. Tanpa kuasa Roh Kudus kita tidak bisa bertahan di dunia ini. So one day when I was reading the scripture, Jadi satu hari saat saya I was baca so ayat ini, challenged inside me. saya sangat tertantang di dalam saya. Why am I living in this world? Kenapa saya hidup di If dunia I am ini? not bringing glory to the Father. Kalau saya tidak membawa kemuliaan bagi And I Bapa. was praying before that, many miracles used to take place. Before that also, many healings used to take place. Dan saya berdoa saat itu dan mujizat, kesembuhan banyak terjadi sebelumnya. But one day when I was praying in the church, I was sitting in the corner and it was during the testimony time. Dan satu kali saya sedang di gereja, saya duduk di pojok dan Duh. sedang waktunya kesaksian. Two women, they walked inside the church carrying a baby. Ada dua orang wanita datang masuk ke gereja membawa bayi. So it was during the testimony time, we thought they have a good testimony because they were crying and they were saying something. Karena itu waktunya kesaksian, kami pikir mereka sedang mau menyaksikan sesuatu yang baik karena mereka tuh nangis saat itu. After some time, whole church, we realized the baby in their arms was dead. Dan setelah beberapa waktu baru seluruh gereja sadar bahwa bayi yang ada di gendongannya itu sudah meninggal. Doctors gave death certificate, they're going on the way to bury the baby. Dokter sudah mengeluarkan surat kematian dan mereka sedang dalam perjalanan untuk mengubur bayi tersebut. On the way to bury the baby, something they heard the voice, go to the church. Saat dalam perjalanan untuk mengubur bayi itu mereka mendengar suara untuk pergi ke gereja. So they came to the church. Lalu mereka datang ke gereja. All we realized the baby was dead.
kami semua sadar bahwa bayi itu sudah meninggal. Now I was asking God before, Lord, I want to raise the dead, Lord. Dan sebelum kejadian ini saya sudah minta sama Tuhan, Tuhan aku mau membangkitkan orang mati. See, when you ask, the Bible says, desire for the gifts of the Holy Spirit. Alkitab berkata kerinduan untuk karunia-karunia roh. How many of you have a desire to do great things for God? Seberapa banyak saudara punya kerinduan untuk melakukan pekerjaan besar bagi See, Tuhan? only one, Hanya satu, two. dua. This is not a desire. Ini bukan sebuah This is a kerinduan. desire, yes. Ini adalah kerinduan. Amen. Amin. Hallelujah. Haleluya. The Bible says desire for the spiritual gifts. Alkitab berkata kerinduan untuk karunia-karunia roh. So I was so challenged in my heart, Lord, I want to do great things for you, Lord. Jadi ada sebuah tantangan di dalam hati saya, Tuhan aku melakukan perkara besar If bagimu. I'm not doing great things, kill me, Lord. I was praying like this all the Saya time. bahkan berdoa kalau aku nggak melakukan pekerjaan besar, Tuhan bunuh aku aja. So the time came and I was sitting and the Holy Spirit, God was talking to me. Now go, this is your time. Dan saat itu Roh Kudus berkata, pergi sekarang ini waktumu. And I said, no, this is not my time. Tapi saya bilang, tidak Tuhan, ini bukan waktuku. What if it was in the beginning of our ministry, there were only very less people sitting, coming to the church. Karena di awal pelayanan kami saat itu tidak banyak jemaat yang I was datang. thinking, what if I go on the stage and pray and the miracle won't happen? Even these little people, they leave the church. Bagaimana kalau saya maju, saya doakan bayi itu tapi tidak bangkit dan orang-orang jemaat malah pada pergi akhirnya. So after some time, Holy Spirit insisted me, He gave me courage to go on the stage. Tapi setelah beberapa waktu Roh Kudus memberikan saya keberanian untuk maju ke mezbah. So I was sitting there and I came on the stage. Dan saya bangkit dari duduk saya dan pergi ke mezbah. I asked, Holy Spirit, God was leading me what to do and what not to do. Dan Roh Kudus menuntun saya untuk melakukan apa dan apa yang tidak saya lakukan. And Holy Spirit, God told me, take the baby and place the baby on the altar. Dan Roh Kudus berkata, ambil bayi itu, taruh di mezbah. So I did the same thing. I placed the baby on the altar. Dan saya lakukan yang sama, saya taruh bayi itu di mezbah. And I was praying. Dan saya berdoa. And suddenly Holy Spirit, God reminded me about Paul. Dan tiba-tiba Roh Kudus mengingatkan saya tentang Paulus. One day when Paul was preaching, suddenly a person who was hearing his message sitting near the window, he fell down and died suddenly. Ada sebuah kisah di Alkitab, Paulus saat itu sedang berkhotbah dan ada seorang yang duduk di dekat jendela, dia jatuh dan Then meninggal. what Paul did was, he went near him, he placed his body upon him. Dan apa yang Paulus lakukan, dia taruh dirinya, tubuhnya di atas orang tersebut. Holy Spirit reminded me the same thing, you do the same thing. Roh Kudus mengingatkan saya untuk melakukan hal yang sama. So I did the same thing. Because the baby was very small. Maybe I have a little video. I'll show it later. So I was just keeping the hands like this. Dan bayi itu sangat kecil. Nanti saya ada videonya. Saya akan I was tunjukkan. hearing from the Holy Ghost. Saya mendengar dari Roh Kudus. I was praying in the Spirit. Saya berdoa di dalam Roh. It was in the beginning of my ministry. It was almost 2016 this happened. Ini terjadi di awal pelayanan saya di 2016. So whole church was on the knees crying and praying. Dan seluruh jemaat saat itu berdoa, berlutut, menangis. So as I was praying, dan saat saya sedang berdoa, suddenly the heart started pumping. Dan tiba-tiba jantung bayi ini mulai berdetak. After some time, setelah beberapa saat, when I was praying, suddenly the baby started moving hands and legs. Dan saat saya mendoakan terus, tiba-tiba tangan dan kaki bayi ini mulai bergerak. After some time, setelah beberapa waktu, the baby started crying and rose up from the dead. Bayi ini menangis dan dia bangkit dari kematian. Amen. Hallelujah. Amen. Haleluya. This miracle took almost 20 to 25 minutes. Mujizat ini saudara terjadi selama 20-25 menit. See, most of the time when we wanted to pray for a miracle, we pray maybe most 5 to 10 minutes, right? Seringkali kalau kita berdoa untuk mujizat, kita hanya berdoa 5-10 menit. And we give up saying this is not the will of God. Dan kita sudah menyerah dan berkata ini bukan kehendak Tuhan. Hey, but when you desire to do something, tapi kalau saudara sungguh merindukan untuk melakukan God sesuatu, is ready to respond. Tuhan itu siap untuk meresponi. Let it maybe any situation. Di situasi apapun. Amen, hallelujah. Amen, haleluya. So during that time our church was very small. Jadi di masa itu gereja kami ini jemaatnya sedikit.
the place where we do ministry in entire country, least God-believing people, like 0.02% of God-believing people. Bahkan di daerah kami dari seluruh negara presentasi orang Kristennya itu hanya 0,02% di In daerah kami. entire whole country, our districts is the least God-believing people percentage. Dari seluruh negara India, distrik kami itu punya presentase orang Kristen yang paling kecil. So all of them were just believers. They were just coming to Christ. Dan mereka orang-orang percaya yang datang kepada Kristus. One miracle, now the things are very difficult. We cannot even go outside to preach the gospel. Di masa itu kondisinya kami ini sangat susah untuk keluar memberitakan Injil. But with this miracle, people, they brought many people to the church. Tapi dengan satu mujizat ini, orang-orang itu keluar dan I tell you, memberitakan one mujizat miracle tersebut. can bring thousands of people to the church. Saya berkata satu mujizat bisa membawa ribuan orang masuk ke dalam End gereja. time ministry is a miracle ministry. Pelayanan akhir zaman adalah pelayanan mujizat. Amen. Hallelujah. Haleluya. End time ministry is a powerful Holy Spirit ministry. Pelayanan akhir zaman adalah pelayanan kuasa Roh Kudus. Most of the time we say, Pastor, we prayed but it didn't work out. Seringkali kita bilang, Pak Gembala, kami sudah berdoa dan tidak terjadi apa-apa. How many of you want to heal the sick? Seberapa banyak saudara mau sembuhkan orang sakit? I'm also a Bible teacher. I can teach you how to do it. Are you Saya ready? ini Yes. pengajar Alkitab, saya bisa ajarkan bagaimana menyembuhkan. If you desire, God is ready to do anything. Kalau saudara sungguh mengingini, Tuhan siap untuk lakukan apapun. Most of the time, the secret for a miracle is boldness. Seringkali rahasia dari sebuah mujizat adalah keberanian. Many times we fear, what if this miracle won't perform? What happens to my name and my image? Seringkali kita takut kalau mujizat ini nggak terjadi, gimana dengan nama baik saya? Hallelujah. Haleluya. Are you with me? Saudara mengikuti saya? Yes, shall I continue? Bolehkah saya lanjutkan? Yes. Ya. The Bible is very clear. Alkitab berkata dengan sangat jelas, Most of the time, many of you have tried on your own. Maybe let me check. I have a diabetes. Maybe I have some sickness. Let me pray and check first for myself. seringkali kita ini coba kepada diri kita sendiri dulu. Ada penyakit diabetes, penyakit apa, saya coba doakan diri saya dulu sendiri. You know where most of the people they stop? Di mana seringkali orang itu berhenti. They might have prayed for them and the miracle didn't perform. Mereka seringkali berdoa untuk dirinya sendiri dan tidak terjadi mujizat. And they say, God doesn't, maybe this is not my ministry. Dan mereka berkata, oh mungkin ini bukan pelayanan saya. I want everyone to open 2 Kings chapter 13 verse 21. Saya mau saudara buka di dalam 2 Raja-Raja. I'm trying to encourage everyone. Saya sedang mencoba untuk menyemangati setiap saudara. 2 Kings chapter 13, 21. 2 Raja-Raja 13 ayat yang ke-21. The Bible says there was one situation Alkitab berkata ada sebuah kondisi saat itu where Elisha's bones were in a place, and suddenly they threw a dead person inside the cave where Elisha was buried. Situasi ini keadaannya adalah di mana saat itu tulang-tulang Elisa dikuburkan dan ada seorang yang mati, mereka melemparkan jasad itu ke tulang-tulang Elisa. The Bible says when the dead person touched the bones of Elisha, the person rose up. Alkitab berkata saat jasad ini menyentuh tulang-tulang Elisa, maka jasad itu bangkit dari kematian. If you go up to the verse number 14, Kalau saudara lihat ayat yang ke-14, come on everyone, I want everyone to open your Bible and read. saya mau saudara untuk buka Alkitab saudara dan baca bersama-sama. 13 verse 14. 2 Raja-Raja 13 ayat yang ke-14. Now Elisha had been suffering from an illness which he died. Ketika Elisa menderita sakit yang menyebabkan kematiannya, Hello. halo, The same Elisha, he died. The Bible says he died out of a sickness. Elisa yang sama yang dia mati karena penyakit, But even though he died out of a sickness, even his
bones could raise up a dead person. Sekalipun Elisa meninggal karena penyakit, tapi tulang-tulangnya bisa membangkitkan orang mati. Hey, you are still alive. Saudara masih hidup. Hello. Halo? Elisha was sick in his body and even he died, but he could able to heal somebody. Elisa ini menderita sakit dan dia meninggal, tapi bahkan tulang-tulangnya bisa menyembuhkan. Your sickness or whatever it is, diabetes, maybe whatever it is, cannot hinder a miracle of God. Apapun penyakit saudara, diabetes, apapun itu tidak bisa menghalangi mujizat Tuhan. Hello. Halo? Are you with me? Saudara mengikuti Are you saya? happy this morning? How Saudara many of you happy? bahagia pagi hari ini, bersuka cita? I see somebody want to hit me very hard. Saya lihat ada orang yang mau memukul saya. You look very serious. Saudara kelihatannya serius banget. Hello, hallelujah. Halo, haleluya. There is joy. Ada sukacita. Amen, Amin, hallelujah. haleluya. Somebody said, joy of the Lord is my strength. Mari saudara katakan, sukacita Tuhan adalah kekuatan saya. Amen, hallelujah. Amin, haleluya. You know, there is a culture in heaven. Ada sebuah tradisi di surga. Angels only respond to the people who are joy all the time. Malaikat hanya meresponi orang-orang yang bersukacita. Hello, Halo, hallelujah. haleluya. You know, there is a currency in heaven. Saudara tahu ada mata uang di surga? How many of you know there is a currency in heaven? Seberapa banyak saudara yang tahu bahwa ada mata uang di surga? Every nation has its own language, right? Setiap bangsa punya bahasanya, Every betul? nation has its own currency. Setiap bangsa punya mata uangnya Every sendiri. nation has its own culture. Setiap bangsa punya tradisinya The sendiri. same way heaven has a language, culture and a currency. Begitupun juga dengan surga. Surga punya bahasa, punya tradisi, punya mata uangnya sendiri. Maybe in Indonesia if you want to go buy something in a shop, Kalau what di- the shopkeeper will ask you? Kalau di Indonesia saudara pergi ke toko, kalau saudara mau beli sesuatu, apa yang diminta? Give me money. Berikan saya uang. Yeah. Ya. Without money, whatever you want to buy, he cannot give you, right? Tanpa uang saudara tidak bisa beli apapun. Even the same thing, if you want to buy or receive something from heaven, there is a currency. Begitu halnya kalau saudara mau terima beli sesuatu dari surga, ada mata uangnya. Nothing is free. Turn to your neighbor and say, nothing is free. Katakan kepada kanan kiri saudara, nggak ada yang gratis. Amen. Come on, Amen. say to your neighbor, nothing is free. Bilang sama kanan kirinya, nggak ada yang gratis. Can you get anything free in this world? Bisa saudara dapatkan sesuatu secara gratis di dunia ini? Do you want to know what is the currency in heaven? Saudara mau tahu apa mata uang surga? Faith is the currency in heaven. Iman adalah mata uang surga. Amen. Amin. Whenever you open your mouth and speak a faith word, it's a currency in heaven. Setiap kali saudara buka mulut saudara dan berkata-kata perkataan iman, itu adalah mata uang The surga. Bible says, without faith, you cannot please God. Alkitab berkata tanpa iman kita tidak bisa berkenan di hadapan Tuhan. Amen. Amin. Hallelujah. Haleluya. If you open 1 Corinthians chapter 4:20, Kalau saudara buka dalam 1 Korintus 4:20. 1 Korintus 4 ayat yang ke-20. Somebody can read 4:20. Yes. Saya akan bacakan 1 Korintus 4 ayat yang ke-20. Sebab kerajaan Allah bukan terdiri dari perkataan tetapi dari kuasa. Amen. Amin. The Bible says kingdom of God is not in words but in demonstrating the power of God. Alkitab berkata bahwa kerajaan Allah bukan terdiri dari perkataan tetapi dari kuasa. See, I'm trying to challenge and encourage the church. Saya ini sedang mencoba untuk menantang dan menyemangati The saudara. Bible is very clear. How many of you know heavenly prayer? Alkitab berkata dengan sangat jelas, berapa banyak saudara tahu doa surgawi. Hello. How many of you know heavenly prayer? Our Father, Saudara tahu doa Bapa kami? thou art in heaven. Bapa kami yang di surga, Hallowed be thy name. dikuduskanlah namamu. Thy kingdom come. Datanglah kerajaanmu. How many of you know this prayer? Seberapa banyak saudara tahu doa tersebut? Most of the time we pray this prayer but not in doing things. Seringkali kita berdoa doa ini tapi tidak We melakukan. all the time, Jesus taught us to pray like this. We all the time we pray, Father, let your kingdom come on this earth. Yesus mengajarkan kita doa ini dan kita seringkali berdoa, Tuhan datanglah kerajaanmu. How many of you know that Jesus came to this earth to bring the heaven down?
Seberapa banyak saudara yang mengerti bahwa Yesus datang ke dunia ini untuk membawa surga ke bumi? I'll try to explain what is bringing the heaven down, kingdom of God on this earth. Saya akan coba menjelaskan bagaimana membawa surga ke bumi. Now listen to me carefully. Dengarkan saya baik-baik Now saudara. suppose if a person is demon possessed, Kalau ada seseorang yang kerasukan setan, you know what that means? saudara tahu itu artinya apa? It means the person is occupied by the kingdom of devil. Itu berarti orang tersebut dikuasai oleh kerajaan iblis. The Bible says, let your kingdom come on this earth. Alkitab berkata biar kerajaan Tuhan datang atas bumi See, ini. most of the time Christians, a believer, we are just talkers. Seringkali kita orang Kristen, orang percaya ini hanya jago We are ngomong. not doers of the word. Kita tidak melakukan firman The Tuhan. Bible says, let your kingdom come on this earth. Alkitab berkata biar kerajaan Tuhan turun atas bumi Now, ini. if a person is demon possessed, that means devil has occupied this body, he has established his kingdom. Kalau ada seseorang yang kerasukan setan, itu berarti iblis menguasai orang tersebut, kerajaan iblis menguasai orang tersebut. Now the Bible says Jesus has given all the authority over the devil and demons. Alkitab berkata Yesus memberikan segala kuasa kepada iblis. Now, when as a man of God, as a disciples, when you go and pray for that person, you say in the name of Jesus, you devil come out. Dan saat ada seseorang yang punya otoritas, dia bisa berkata kepada iblis, engkau keluar. You know what happens? The kingdom of devil is leaving that person. Dan saat dikatakan seperti itu, maka kerajaan iblis meninggalkan orang Now the tersebut. kingdom of God is being established in this person. Dan saat itu terjadi, maka kerajaan Tuhan ditegakkan atas orang tersebut. How many of you are getting this? Seberapa banyak saudara memahami ini? The Bible is very clear. This is the purpose of every believer, every Christian, to bring the kingdom of God on this earth. Alkitab berkata dengan sangat jelas, ini adalah tujuan setiap orang percaya, orang Kristen untuk mendatangkan kerajaan Tuhan atas bumi ini. If you open Mark chapter 15 verse 16, Kalau saudara buka Mark chapter 16 verse 15, 16 and 17. Markus 16 ayat 15, 16 dan 17. Mark chapter 16 verse number 15. I want every one of you read these words. Markus 16 ayat 15 until 17? Till 17. Sampai yang ke-17. Mari kita baca bersama-sama saudara. Yeah. Oke, 1, 2, 3. The Bible said, Jesus said, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Di Alkitab dikatakan lalu ia berkata kepada mereka, pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala He makhluk. that believeth and is baptized shall be saved. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, He that believeth shall not be damned. tapi siapa yang tidak percaya akan If you come dihukum. down to verse number 17, it says, Kalau saudara lihat ayat yang ke-17 dikatakan, and these signs shall follow them that believe. tanda-tanda ini akan menyertai orang-orang percaya. Hello, Halo, are you with me? saudara mengikuti saya? These are the signs of a believer just believing in Jesus. Ini adalah tanda-tanda orang percaya yang percaya kepada Yesus. How many believers are in this place? Berapa banyak orang percaya di tempat ini? Are you sure? Saudara yakin? Are you a believer of Jesus? Saudara orang percaya kepada Yesus? Jesus is very clear, if you believe, these signs should follow you. Yesus berkata dengan sangat jelas, kalau engkau percaya, maka tanda-tanda ini akan menyertai engkau. You know, most of the time when we want to do some works, we prepare a list, Seringkali kalau kita melakukan suatu pekerjaan, kita mempersiapkan daftar. to-do list, Daftar yang harus dikerjakan. starting easy to the toughest list. Dari yang paling mudah sampai yang paling sulit We dikerjakan. write the easiest first. Kita bisa menulis dengan cepat yang After mudah. that, little tough, toughest last. Lalu semakin sulit, yang paling sulit terakhir. See, now Jesus says, if you read verse number 17, Dan Yesus berkata, kalau kita lihat ayat yang ke-17, these signs shall follow them that believes. In my name they shall cast out devils. tanda-tanda ini akan menyertai orang-orang percaya, mereka akan mengusir setan-setan. This is the most easiest thing Jesus was talking in the first. Ini adalah hal yang paling mudah yang Yesus katakan dengan cepat. Hello. Halo, I'm going to teach you how I do when I heal and when I pray, how to cast out the devil. Are you ready?
Saya akan mengajari saudara bagaimana saat saya menyembuhkan dan juga mengusir iblis. If you are ready, can you lift your hands and say, thank you, Jesus? Kalau saudara siap, katakan terima kasih Yesus. Come on, I want to see your enthusiasm. Saya mau melihat semangat saudara, ketertarikan saudara. See, I'm also a Bible teacher. I see faces. Saya ini seorang pengajar Alkitab, jadi saya bisa memperhatikan wajah-wajah saudara. How many of you studied in school or college? Seberapa banyak saudara yang sekolah Alkitab? When a teacher is teaching, if a student is doing something, teachers get very angry, right? Saat pengajar sedang mengajar, guru sedang Maybe I mengajar. don't know here, but maybe during my school days, when a teacher is teaching, somebody is not listening, he will take the chalk piece and throw it. Ya. Kalau ada murid yang nggak mendengarkan, bakal dilempar sama kapur, saudara, kalau dulu. Maybe. Amen, hallelujah. Amen, See, I hallelujah. want you to listen to me carefully. Saya ingin saudara mendengarkan saya baik-baik. This is very important. Ini sangat penting. One revelation can change your life. Satu pewahyuan bisa mengubahkan One hidup. word from the Holy Spirit can change your entire life. Satu kata dari Roh Kudus bisa mengubahkan seluruh You hidupmu. will know your destiny and you know your purpose. Engkau akan mengerti tujuan ilahimu dan tujuanmu. You know most of the time why things are stagnated in our life. Kenapa seringkali terjadi stagnan dalam hidup You know why kita? most of the time prayers are not working in our life. Kenapa seringkali yang kita doakan tidak terjadi dalam Because hidup we are kita? not doing what God has commanded us to do. Karena kita tidak melakukan apa yang Tuhan perintahkan untuk kita lakukan. Hello? Halo? If you don't follow the commandments of Jesus, even if you fast for 40 days or even if you fast for 365 days, without following the command of God, you cannot see a result in your life. Kalau saudara tidak mengikuti perintah Tuhan, sekalipun saudara berpuasa selama berhari-hari 165 hari, kau tidak akan melihat apa-apa. All we need is the word of God and a command to follow. Yang kita perlukan hanyalah firman Tuhan dan juga perintah untuk kita Let us lakukan. complete that verse number 17. Mari kita lihat The ayat yang Bible says, 17. in my name shall they cast out devils, they shall speak with new tongues, Mereka akan mengusir setan-setan demi namaku. they shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover. Mereka akan berbicara dalam bahasa-bahasa yang baru bagi mereka. Dan ayat yang ke-18, mereka akan memegang ular dan sekalipun mereka minum racun maut, mereka tidak akan mendapat celaka. Amen. Amin. Is this the same in your Bibles? Apakah tertulis yang sama di kitab saudara? Do you have this page in your Bible? Ada ayat ini di kitab saudara? Hello? Halo? Yes? Ya. Who is Jesus talking to this? Who is Jesus talking here? Kepada siapa Yesus sedang berbicara di sini? He's also talking to you. Dia juga berbicara kepada Do you saudara. believe it? Saudara percaya itu? The Bible says if you believe these signs, Alkitab berkata kalau saudara percaya tanda-tanda ini, if you are a true believer of Jesus, these are the sign of a believer. kalau engkau sungguh-sungguh orang yang percaya kepada Yesus, ini adalah tanda-tandanya. These are the sign of a Christian. Ini adalah tanda-tanda orang Kristen. Amen. Hallelujah. Amin, haleluya. Now if you go to John chapter 14 again, Kalau kita lihat di dalam kitab Yohanes 14, verse number 19, ayat yang ke-19, I'm going to teach you how to do that. How I do that. saya akan mengajarkan Okay, verse kepada number saudara 19. bagaimana The untuk Bible melakukan itu. says, on that day you will realize that I am in my Father, you are in me, I am in you. Tinggal sesaat lagi dan dunia tidak akan melihat aku lagi, tetapi kamu melihat aku sebab aku hidup dan kamu pun akan hidup. Amen. Hallelujah. Amin, haleluya. I want you to understand very carefully. Saya ingin saudara mengerti dengan baik, The most important secret for a miracle lifestyle rahasia penting untuk hidup dalam is mujizat to always be in consciousness of Christ in us. adalah selalu berada di dalam kesadaran bahwa Kristus di dalam kita. Amen. Amin. We need to be in conscious that Christ is living in us. Kita perlu sungguh sadar bahwa Kristus hidup di dalam kita. Colossians chapter 1 verse 27 says, Christ in us is the hope of glory. Di dalam Kolose 4 yang 27 dikatakan Kristus adalah harapan kemuliaan. See, I want you to understand very clearly. Saya ingin saudara perhatikan, mengerti dengan baik. How I do
how I cast out a demon, or how I raise the dead or heal the sick. Bagaimana saya mengusir iblis, membangkitkan orang mati dan Let me menyembuhkan orang sakit. open the secrets. Biarkan saya membagikan, membuka rahasianya. Look at me carefully. Lihat saya baik-baik, saudara. How many of you have hands? Seberapa banyak saudara punya tangan? Come on, raise your hands. Angkat tangan saudara. The Bible says in verse number 19, one day we are going to realize that Alkitab berkata suatu kali kita akan menyadari all the days we were living on this earth, we were in Father is in us, we are in Jesus, Jesus is in us. hari-hari di mana kita hidup, kita ada di dalam Bapa, Bapa di dalam kita ada di dalam Yesus, Yesus ada di dalam kita. Hello. Halo. You know what that means? Saudara tahu itu artinya apa? We need to be in conscious. Now look at me. We need to be in conscious. Kita perlu sadar Now when I am walking, saat saya berjalan, Timothy is walking, Timothy berjalan, Jesus is walking, Yesus pun berjalan, Father is walking, Bapa berjalan, Holy Spirit is walking. Roh Kudus berjalan. How many of you are getting this? Seberapa banyak saudara yang menangkap When ini? you are in conscious that Christ is living in you, Kalau saudara berada di dalam kesadaran bahwa Kristus everyone hidup di lift your hand, dalammu, lift your hand. mari angkat tanganmu saudara, angkat tangan saudara. This hand doesn't belongs to Timothy. Tangan ini tidak menjadi milik We need Timothy. to be in conscious when you are casting out a demon. This hand belongs to Jesus. Kita perlu kesadaran bahwa tangan ini saat mengusir iblis, tangan ini milik Yesus. Hallelujah. Haleluya. When you touch somebody, Saat saudara menyentuh seseorang, see, if I touch somebody, nothing will happen. kalau saya yang menyentuh seseorang, maka tidak terjadi apa-apa. Even sometimes this Timothy, if I say a dog to go, even the dog won't go. Bahkan seringkali Timothy ini kalau menyuruh anjing pergi, anjing itu nggak akan How pergi. come a devil go? Dan bagaimana iblis bisa pergi? But when I'm in conscious that Christ is living in me, Tapi kalau saya berada dalam kesadaran bahwa that's the Kristus reason hidup Paul di dalam says, saya, no longer I live, but Christ is living in me. itulah kenapa Paulus berkata, bukan lagi aku, tetapi Kristus hidup di dalamku. Hello, Halo, are you with me? Come on, saudara lift your hands, mengikuti lift your saya? hands. Mari angkat tangan saudara. Come on, everyone say, Mari katakan, this hand belongs to Jesus. tangan ini milik Yesus. This hand doesn't belongs to me. Tangan ini bukan milikku. Everyone say, every single cell belongs to Jesus. Setiap sel dalam hidupku Come on, milik say, Yesus. when I see, Jesus sees. Whoa. Saat saya melihat, Yesus melihat. When I walk, Jesus is walking. Saat saya berjalan, Yesus berjalan. You know something, I can walk into any territory. Kabashaba. Saya bisa berjalan ke teritori manapun. I can walk into any witchcraft places. Saya bisa berjalan ke area perdukunan You know apapun. why? I'm conscious that it is not me, but Christ is walking. Karena saya berada di dalam kesadaran bahwa bukan saya, tapi Kristus yang berjalan. Hallelujah. Haleluya. When you live in this consciousness every day, Shaba, Kalau saudara hidup dalam kesadaran ini setiap hari, that no longer I live, but Christ is living in me. bukan lagi aku yang hidup, tapi Kristus. Now I want to challenge everyone. Now after today, go and lay your hands on the sick. Saya ingin menantang saudara setelah 2 hari pergi tumpang tangan atas orang sakit. Amen. With this conscious, say in the name of Jesus, go. Amin. Dengan kesadaran ini katakan penyakit pergi. I challenge you first, you don't get afraid. Ya, sorry. First, you don't get afraid Ya. Jangan takut saudara, because devils will come out. karena setan akan pergi. First, you need to be ready. Saudara harus siap yang pertama. Hallelujah. With Hallelujah. this consciousness, we need to live in this world. Dengan kesadaran ini kita hidup di dunia ini. Can you tell me if Jesus was walking, is there witchcraft in Indonesia? Maybe there will be, yes. Ada perdukunan di Indonesia ya, ada. Maybe in our country they take lemon. Di negara kami mereka ngambil They do lemon, prayer and do witchcraft and throw it in houses. didoa-doakan lemon itu dan They dilempar ke also take rumah-rumah. lemon and also chilies. They used to do witchcraft and throw it on the roads. Dukun-dukun ini pakai lemon juga cabai dan Many times some people taruh they di come jalan. and say, Pastor, there is a lemon and chili in front of house. Witchcraft. Somebody is doing witchcraft. Seringkali ada orang berkata kepada saya, Pak Gembala, ada lemon dan cabai di rumah saya, ada orang yang sedang memantra mengguna-guna saya. Is it also here? Same here? Apakah juga sama di Indonesia? Is it Yes, same? Oh. yes.
but not with the lemon. Not so much. Okay, Not not with lemon, lemon. maybe some other things. Ya, Okay. dengan hal yang lain. Okay. So, when you are unconscious that Christ is living, for example, if I am unconscious that when I walk, see, you need to be conscious that every time you walk, Jadi saudara harus dengan kesadaran setiap kali saudara berjalan, not one person is walking, but 4 persons are walking. bukan hanya satu orang yang sedang berjalan, tapi ada 4 orang yang Many sedang times in berjalan. my ministry, I saw when I look at a demon-possessed person, the demons scream and leave that person. Seringkali dalam pelayanan saya lihat ada orang kerasukan setan dan orang itu melihat saya dan dia orang kerasukan setan itu pergi You setan. know why this happened? Because I am unconscious that Christ is looking and watching through me. Kenapa itu bisa terjadi? Karena saya hidup dalam kesadaran bahwa Kristus ada di dalam saya. Hey, this is the secret of the miracle ministry. Ini adalah rahasia pelayanan mujizat. With our own strength, we cannot do anything. Dengan kekuatan kita tidak bisa But the melakukan Bible says apapun. Christ is who strengthens us. Tapi Kristus itu yang ada di dalam kita. Amen, hallelujah. Amin, haleluya. If everyone come into conscious that everyone say Christ is in me. Mari kita sadari bahwa Kristus ada di dalamku. Wow, the moment you say, I see in my spirit every one of you here becoming like Christ. Saya melihat dalam roh saya saat saudara berkata itu, semua orang di sini menjadi seperti Kristus. Amen, Amin, hallelujah. haleluya. Can a witchcraft touch Christ? Bisakah dukun-dukun menyentuh Kristus? Hello. Halo? How many of you say no? Seberapa banyak saudara yang bilang tidak, nggak bisa? That means a witchcraft cannot even touch you. Itu berarti dukun-dukun bahkan tidak bisa menyentuh saudara. Hallelujah. Because Haleluya. Christ is living in us. Karena Kristus hidup di dalam kita. Hallelujah. Haleluya. God has given me a grace of healing. Tuhan memberikan saya anugerah kesembuhan. I saw many times with this revelation. One day a person from our church, he called me. Dengan pewahyuan ini satu kali ada seorang di gereja kami menelpon saya. He said, Pastor, their just born daughter, doctors gave 1 day or 2 days, she will be no more. She was in a critical condition. Mereka berkata anak perempuan kami yang baru lahir diberi dokter 1-2 hari lagi dan setelah itu mungkin dia akan meninggal. The baby was in ICU. Dan saat itu bayi ini sedang di dalam So me unit and my wife, perawatan Pastor intensif. Nisi Raj, we went to the hospital. Dan saya bersama dengan istri saya pergi ke rumah sakit. So we went to the hospital. Sometimes we know in some places, even in the hospital, there is no chance of praying. Dan di rumah sakit seringkali kami nggak punya Even kesempatan untuk if mendoakan. you're praying, they will ask, what are you doing? Bahkan kalau kita coba doakan akan ditanya kamu ngapain. But Tetapi when you are in conscious that Christ is living in us, saat saudara berada di dalam kesadaran Kristus hidup di with that dalammu, consciousness, we went into the ICU. dan dengan kesadaran tersebut kami berjalan ke unit perawatan intensif. We saw the baby. Kami melihat bayi itu, We didn't even pray. bahkan kami tidak Doctor berdoa. said 1 or 2 days this baby going to die. Very critical condition. Dokter berkata 1-2 hari lagi bayi ini akan meninggal karena So kondisinya we kritis. see all the tubes and all the connections to the baby. Dan Small baby, many connections, all the oxygen and everything. kami lihat bayi mungil itu dipasangin selang begitu banyak. We just went inside. Dan kami hanya masuk ke dalam, We looked at the baby. kami lihat bayi itu, We just touched the baby. kami hanya sentuh bayi itu, We just came outside. lalu kami keluar. After going back to the home, Setelah kami pulang, in the evening, di sore harinya, the father called me. ayahnya menelpon He kami. was so excited. He said, Pastor, after you came and went back, Dia berkata, Pak Gembala, setelah kamu doctors came pulang, to check the baby. dokternya pergi untuk memeriksa bayi Doctor itu. was so surprised. Dan dokternya terkejut. He said, Dia berkata, you can discharge the baby. kamu boleh pulang, bayinya The boleh baby is pulang. completely fine. You can discharge the baby. Bayinya sudah sembuh betul, kamu boleh pulang. And also the father said, not only our babies, but all the babies in the ICU are being discharged. Bahkan ayah bayi ini berkata, bukan hanya bayi kami, tapi semua bayi yang ada di ICU itu That's boleh the pulang. power we carry. Itulah Hallelujah. kuasa yang kita bawa, That's the saudara. glory we carry. Itu adalah kemuliaan yang kita bawa. Not only that baby, but all, see, the presence of God is very powerful. Hadirat Tuhan itu begitu kuat.
we carry as the children of God same presence of God. Sebagai anak-anak Tuhan kita membawa hadirat yang The sama. moment we walk in a place, the atmosphere will change. Saat kita menduduki satu tempat, maka atmosfer tempat itu akan berubah. Every dead situation will come alive. Semua kematian akan bangkit. Hey, turn to your neighbor and say, this is Christ in you. Katakan kepada kanan kiri saudara, inilah Kristus di dalammu. Hey, this is the Christian living. This is the Christian living. Ini adalah hidup seorang Kristen. Amen. Are you happy this morning? Saudara berbahagia pagi hari ini? Hallelujah. Haleluya. This morning I want to challenge everyone. Pagi hari ini saya mau menantang setiap orang di sini. Desire to do something for God. Kerinduan untuk melakukan sesuatu bagi Tuhan. Don't just think only on Sundays we come to church. Jangan hanya berpikir datang ke gereja hanya hari Minggu. And we do some things, and when we go back and all the week long we do our own works. Kita beribadah lalu pulang, di hari-hari berikutnya kita lakukan pekerjaan kita. That is not the will and purpose of God for you. Itu bukan kehendak dan tujuan Tuhan bagi saudara. You are created to do something for God. Saudara diciptakan untuk melakukan sesuatu bagi Every Tuhan. believer, every born again Christian, we have a small life. Setiap orang percaya yang lahir baru, kita memiliki hidup. My question, are you bringing glory to the Father? Pertanyaan saya, apakah saudara membawa The kemuliaan Bible bagi Bapa? says, when you do great things, you bring glory to the Father. Alkitab berkata, kalau engkau melakukan pekerjaan besar, engkau membawa kemuliaan bagi If Bapa. you're not doing great things, you're not bringing glory to the Father, why are you living in this earth? Kalau engkau tidak melakukan pekerjaan besar, engkau tidak membawa kemuliaan bagi Bapa, lalu untuk apa hidup di dunia ini? This morning I want to challenge everyone. Pagi hari ini saya mau menantang setiap Come on, orang. turn to your neighbor and say, do something for God. Mari katakan kepada kanan kirimu, Come on, lakukan sesuatu tell bagi to 5 Tuhan. people, do something for God. Katakan kepada 5 orang, lakukan sesuatu bagi Tuhan. Thank you, Jesus. Terima kasih, Hallelujah. Yesus. Come on, let us all stand up. Mari kita semua bangkit berdiri. Malkoro Shabababa. Maltoro Shabababa. This morning, Pagi hari ini, the Bible says, Alkitab berkata, Acts chapter 2 verse 17, Kisah Para Rasul 2 ayat yang ke-17, in the end time, di akhir zaman, you know why Holy Spirit want to pour out on everyone? kenapa Roh Kudus ingin mencurahkan rohnya kepada setiap umat? It is the desire of God to fill everyone with power Itu adalah kerinduan Tuhan untuk mencurahkan rohnya and authority. dan kuasa, otoritas. Come on, I want everyone to lift your hands. Saya mau setiap orang untuk mengangkat tangan. If you want to be, I want everyone to close your eyes. Mari pejamkan mata saudara. If you want to be used by God and do great things for God, I want you to step forward. Kalau engkau ingin dipakai Tuhan, mari maju ke depan saudara. There Untuk is mau melakukan sesuatu bagi There Tuhan, is a maju ke heavy depan. anointing is coming in this place. Ada urapan yang begitu kuat turun atas tempat ini. There is a mighty wind of the Holy Spirit is going to touch every one of you. Ada angin hembusan Roh Kudus yang Come on, begitu quickly. kuat akan menjamah Kabababa, saudara. Mari saudara siababa. maju ke depan dengan cepat. As the worship team keep worshiping, Mari let us all pujian praise God. Let us all praise sembah God. Tuhan. Mari kita sembah Malko Tuhan. Roshia. Even if you are sick, in your body, Kalau sekalipun saudara sedang sakit, ada penyakit dalam God who tubuhmu, raised the dead, Tuhan yang membangkitkan orang mati, your sickness is nothing for Him. penyakit saudara itu gak berarti apa-apa di hadapan Tuhan. Whatever the dead situation in your life, Apapun situasi kematian dalam hidupmu, God is going to bring it to the life. Tuhan akan membangkitkan Come on, itu. keep praying, keep Mari praying. terus berdoa. Ask Holy Spirit. Minta Roh Kudus. Just a second. When Jesus Saat Yesus was going back to heaven, saat akan kembali ke surga, He said to His disciples, Dia berkata kepada para my dear murid, disciples, murid-muridku yang do terkasih, not go anywhere jangan pergi kemanapun unless you receive Holy Spirit. sebelum engkau menerima Roh You know what? Kudus. All the disciples, 120 people, they gathered in the upper room. Dan mereka saat itu berkumpul di ruang atas. Their only prayer for 10 days until the Pentecost, Mereka berdoa selama 10 hari sampai Pentakosta. their only prayer was, Holy Spirit, come down. Mereka hanya berdoa, Roh Kudus turun. Holy Spirit, fill Roh us. Kudus penuhi kami. We see in the Acts chapter 2, when the Holy Spirit came down, every one of them filled with tongues and with the power of God. Kisah Para Rasul 2 berkata saat Roh Kudus turun atas mereka, mereka berbahasa-bahasa baru dan penuh dengan Roh Kudus. I want everyone here lift your hands. Saya ingin saudara di sini semua mengangkat tangan. If you have voice, raise your voice and say,
Holy Mari Spirit. katakan Roh Kudus. Holy Spirit, Roh fill Kudus, me. penuhi aku. Come on, receive. Terima, Receive the terima. fire. Terima Fire of api. Holy Spirit. Api Roh Kudus. Fire. Api. Fire. Api. Fire. Api. Receive. Terima. Shout, Holy Mari Spirit. saudara katakan Roh Holy Kudus. Spirit. Teriakan Roh Kudus. Holy Roh Spirit. Kudus. Keep shouting. Terus berteriak Holy saudara. Spirit. Roh Kudus. Fill me with your Penuhi power. aku dengan kuasa-Mu. Receive. Terima. Fire of the Holy Ghost. Fire. Kuasa Roh Fire. Kudus. Api Roh Fire. Kudus. Fire. Fire of the Holy Ghost. Api Roh Kudus. Fire of the Holy Ghost. Api. Feel in Jesus. Disembuhkan di dalam nama Yesus. Out. Be free. Jadilah bebas. Bones be restored. Semua tulang-tulangnya dipulihkan. Let all the glory belong to Jesus. Biarkan semua kemuliaan menjadi milik Yesus. Because He's in our midst. Karena Dia ada di tengah-tengah kami. Thank you, Jesus. I see there is a healing anointing in this place. Saya melihat ada urapan kesembuhan atas tempat ini. I saw when I touch, Saat tadi saya menumpangkan tangan, many healings took place already. saya melihat banyak kesembuhan terjadi. Many received an impartation from the Holy Spirit. Banyak yang menerima impartasi daripada Roh Kudus. Many received the gift of the Holy Spirit. Menerima karunia-karunia Roh Kudus. I see curses are being broken. Saya melihat kutuk-kutuk I see dihancurkan. burdens are being carried out. Saya melihat beban-beban itu Come diangkat. on, clap your hands and give glory Mari to tepuk Jesus. tangan, berikan kemuliaan Give bagi glory to Yesus. Jesus. Beri kemuliaan bagi Yesus. Thank you, Jesus. Terima kasih Yesus. Say thank you, Jesus. Katakan terima kasih Yesus. Thank you, Jesus. Terima kasih Yesus. Thank you, Father. Father, thank you. You always hear me, Father. Bapak, terima kasih karena Engkau Thank you terus for your mendengarkan. presence. Terima kasih untuk hadirat-Mu. I see this. I see the man of God Saya melihat hamba already Tuhan opened the heavens in this place. sudah membuka surga di tempat ini. I see your pastor has already opened the heavens in this place. Saya melihat Bapak Gembala sudah membuka It surga di is tempat ini. very easy for a man of God to do signs and miracles and wonders. Sangat mudah bagi hamba Tuhan untuk Because melakukan the tanda heaven is mujizat. open in this place already through your man of God. Karena surga sudah terbuka melalui gembalamu di tempat Oh, ini. thank you, Father. Terima kasih Bapak. You take all the glory. Kau yang memiliki In semua Jesus' kemuliaan. name we pray. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amen. Amin.